So, da si mer. 5 Minutte waren haut bësse méi wéi eng Stonn eben. Just bësse méi wéi eng Stonn. Lo héiert der mech? Während ech nach méi gell? Sinn se scho gewinnt. Ech hu mer jo schonn zwou Longenembolien aus de Longe gebläert haut. Also, nach eng Saach, déi ech onbedéngt nach muss mer vun der Séil schwätzen, onbedéngt wëll lass ginn. An zwar well Leit nämlech elo viru kuerzem, viru puer Deeg driwwer geschwat hunn, ech dat héieren hunn a sou sinn ech mer absolut sécher, obwuel ech dat virdrun och war, dass net ech de Geck sinn, mee si sinn d'Gecken. Nämlech wat mer elo déck oft geschitt ass, datt ech muss d'Nues botzen, he, oder eng Nueschnappchen erfannen, nee dat mengen ech natierlech net, well dorunner sinn net déi aner Schold. Giff zwar, déi meescht giffen zwar dat denken, well et sinn ëmmer déi aner Schold, alles sinn déi aner Schold. Dofir, dat ass och hiren eenzege Virdeel, deenen Penner alleguer, well se nach esou grousst Selbstbewosstsinn hunn, well et jo ni hir Schold war, et war jo ëmmer deenen aneren hir Schold, gell. Ëmmer, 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 ëmmer. Sou, also, an zwar ass mer dat elo déck oft geschitt. Äh, jo, dat net sécher, datt ech de Geck sinn an net déi aner, mee sécher, datt ech mech net esou dernieft behuelen, datt just mir dat geschitt an deenen aneren net. Nee, et geschitt och deenen aneren. An zwar ass dat, wouvun ech iech elo gläich zielen, ass d'Extremversioun vun, wann s de an e Buttek gees an du frees eppes an du kriss dohinner gekatzt en français, ouni s'il vous plaît an ouni pardon, datt ech säit 30 Joer hei schaffen an nach ëmmer net Moie ka soen. Oder du kriss einfach dohinner gekatzt, de quoi? Oh putain Mann, ah, wann se mussen eng Telefonsnummer notéieren, dann si se absolut verluer. Sou, d'Extremform dovunner ass elo, an de Guy war vu Placebo war deen allerschlëmmsten, hä? Ah, dat ass fir dech Guy, Mann, dass de dee Spaß do gemat hues, schonn deen Numm hues, kann näischt Guddes dobäi rauskommen, wéi beim Giischen, hä? Moment, so. So, Schlippche Béier. Also net Béier, gell? Ech géif jo net hei drénken virum Fueren. So, an zwar, wann ech nämlech an e Buttek ginn an ech froen eng 3 Froen iwwert deen Artikel do, dee 50 Euro kascht, ok, huelen ech mat. An da kënnt deen nächsten Artikel. Froen 3 Froen, ok, huelen ech mat. Da kënnt deen nächsten Artikel. Da froen ech déi éischt Fro, da mierken ech scho wéi dat décke Sack ginn elo vu menge Froe, gell. Da kanns de och do Froe kommen, awer ech denke mer nach, bon, dat muss iergend en anere Grond hunn, well schliisslech loossen ech hei déck vill Fric man, da mussen se jo frou sinn, ne? Mengen, gi mir mengen. Ha, has de gedacht? Dann ass beim drëtten Artikel déi drëtt Fro, Mann, da sinn se awer schonn ultra, ultra ugepisst, gell? Dann sees de, deen huelen ech och nach mat, da bass de op 120 Euro oder sou. An dann, da kënnt das dicke Ende kommt noch, dann hëls de nämlech dee véierten Artikel, stells déi éischt Fro, Mann, an da fänken se u mat blären. Ech hat dat elo 4, 5 Mol an engem Buttek. Mann ey, du Sachs hei, mengs de ech hätt keng Aarbecht, Mann, ech hunn och nach eng, ech hunn och nach en Job, hein, kënns heihinner, stells 100.000 Froen, Mann, häls mech hei vun der Aarbecht of. Du denks der just nach, wat, Mann? Et ass deng Aarbecht, ma mir ze erklären, wann ech Froen hunn, 100 Euro do loossen. Denks du, dat kann net si, gell? Ech, esou gutt wéi ech si, gell, entschëllege mech dann nach. Awer dat ass och alles eriwwer, Jonge, gell? Maacht nëmmen, datt dir mech net eng Kéier erwëscht an engem Moment, wéi säit gëschten Owend den Tommy do mech opgedréint huet, he? Well dat ass bis ewell eréischt zweemol a mengem Liewe virkomm. An déi lescht Kéier wou dat virkomm ass, war ech déck am Soff an do ass e Kolleg vu 4 grousse breeden Drecksfransousen, Araber zesummegeschloe ginn, well déi just wollten een op d'Maul fachen, zu 4 eleng op een. An do hunn ech op eemol, sinn ech op eemol ausgetickt an hunn anscheinend wuel 3 vun deenen 4 KO geschloen a si bei deem véierten erwächt, also op d'Zoumer komm, wou 3 Leit mech ugehal hunn. A weess awer guer guer näischt méi. An dobäi kann ech guer net een op d'Maul schloen. Ech ka just mech ducken a waarden, bis en ophält mat dem Schloen. Dat ass dat eenzegt, wat ech geléiert hunn. Ech hunn leider ni de Mutt gehat, mer ze mierken, datt ech net aus Zocker sinn an net briechen, wa mäi Bridderche mech eng Kéier an de Schwitzkasten hëlt. Well wou ech deem eng Kéier eng gedonnert hat, wou ech aus dem Karate komm sinn, do huet deen och aua sech d'Bauch ugehal a gesot, et war onfair, mee et hat en nach guer net ugefaang. Hunn ech mech och e missen entschëllegen, gell. Also soit, jiddefalls. Dat ass eng Kéier virkomm a mengem Liewen. Ech weess guer näischt méi dervunner, well nämlech wa mäi Gehir nach present wier an esou enger Situatioun, giff dat déi ganzen Zäit soen, du kanns dat net, du kanns dat net, du kanns dat net. Ha, besonnesch bei 4 mega grousse Prediger, onméiglech! Jo, et war scheinbar méiglech, well. War zumindest emol grau, he? Sou, dowéinst soen ech, he, kommt mer léiwer net an esou engem Moment in die Quere, well ech si guer kee Gewalttätegen a hu guer kee Bock, esou bekannt ze sinn a mat Bullen an tralala, he? Oh, hei kann ech awer net esou stoe bleiwen, ass gutt, dass ech keen hannert mer hat. Soss wier ech gefuer wéi en Aarschlach, wat déi aner scho genuch man. Jiddefalls, ja, esou ass et an de Butteker gewiescht, he? Eng Aarbecht, woah, denkst dat kann net sinn dat do. Eng Sekonn, ech kommen erëm. Erëm ëm den Auto, mir hunn erëm erëm. Alt erëm eng Kéier blann.